Pen neli Tuliram Ronghang aphan isi alam ningje ingtung. Tuliram Ronghang pulo, PGR, VGR along kevang ke, ne mahang thekthe ako si, lahai akhei atum ke kevang ke, kosonlo ne latum aphan karplungpo pu. Neli lasi pini laso amei pensi Tuliram Ronghang aphan puji. Nang Tuliram Ronghang nang mahang thekthe ako si, Karbi Anglong District Council ke amahang kethek. Laso ateng pulote nang mahang thekthe ako keseng a District Council nang CEM choche puta ningje noi. Ahok lo, ahok lo, ahok lo. Thekthe ako kevang, aron re pen PGR along kedo akhei atum aphan nang arphlungple pu ningje thek pulote, nang mahang thekthe ako keseng a Karbi Anglong District Council along a CEM ne mandun haihe pu ningje noi nang. Laso abang sita ningjeje. Council has the power to evict all the illegal intruders from any government land, including reserve forest. Autonomous Council along lapi apotsi Dikreng aphan eviction longle pu ilitum pudetlo. Supreme Court pensi ningjedetlo. PGR, VGR pusita inglong aso atum ke PGR along ta dolong. Latum aphan arphlung longle pu ke Supreme Court pensi pudet. Laso Supreme Court a standing order ateng pensi pini ilitum chesongbom. PGR, VGR along kedo chiri suri kre-isi, dak Kopili pen danglok Kheroni Chariali, halapu ke Daksa Dubi, Doyang Kedai, lapen ke Hawaipur laso kedung isi havar ke lake PGR, VGR along lelo. Laso alongle along ke angtan pensi aron re pen kevang akhei si dak dohuplo. Laso akhei atum ajakong pensi pini Kopili homosti along kedo a-Karbi atum abang ke nangber-i bomlo. Ladak jongsi ilitum chesongdun haihe, Bharat ahongbidhan along nangtokpi dak aphi tangka itum chesongse lo dang par ke thirup memulo lake. Neli pu abang ke Supreme Court ta nangpu-etlo. PGR, VGR along kedo akhei atum aron re pen kangni hup atum aphan ke arphlung noi pu Supreme Court ta pu-etlo. Laso Supreme Court kipu ateng pen ilitum kopi pulo chesongsedetpo? Ilitum la-an Supreme Court pen pudet ta chesong haihedet pulote kevir chonatlo, ilitum ke labang le ning doloi. Pini labangso arong aman si dak majority, majority pu chipubom. Majority atum si minority atum arideng kithidun nang, kithi athiri kachikim along along pu ke ilitum detlang. Chetherak nei labang ke ilitum ta, ilitum alongri along. Ephar Karbi akhei aphan kejaponji pu abangphu atum pini lahai alam abang mathathe. Kelun loksi kethan, kekan loksi kethan, kecho loksi kethan, kejun loksi kethan. Therak rame me laso alam abang ke. Katherak thek atum pute lake therak nei. Lasi neli pading dam o-e, pini pen ilitum song pathethe pin pen nang longri ave pulote politics keklem damji ta athai ave, la chinisi keme. Ka alongri jongsi